Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi arsala Muhammadan rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul yaqin, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Pertama-tama, nyang geutanyoe muliakan, Abon pimpinan Dayah Al-Huda, nyang geutanyoe muliakan, hadir gurée geutanyoe bersama, Doktor Teungku Nazaruddin, nyang geutanyoe hormati, gurée geutanyoe bersama di Keudè Blang, Imum Masjid Lancang Barat, seluruh para walid, para abati, gurée-gurée, para alim ulama, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, serta istimewa yang mulia Majelis Sirul Mubtadin, ibu-ibu, bapak-bapak yang senantiasa istiqamah di dalam belajar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberikan taufik dan hidayahnya. Teungku-teungku kaum muslimin yang dirahmati Allah, puji syukur geutanyoe sampaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di ateueh limpahan berbagai macam nikmat keu geutanyoe hamba-Nya. Na dua boh nikmat pokok yang Allah berikan kepada geutanyoe. Yang pertama, nikmat ijad geukheun. Nikmat ijad nyan arti jih Allah Ta'ala neupeujeuet geutanyoe dari hana keupada na. Seandainya Allah hana neupeujeuet geutanyoe, hana meusaboh makhluk laén pun nyang bisa memaksa Allah untuk menciptakan geutanyoe. Allah neupeujeuet geutanyoe keu manusia. Padahai boleh-boleh saja bila Allah Ta'ala geupeujeuet geutanyoe nyoe keu bak kayée. Boleh-boleh saja Allah Ta'ala geupeujeuet geutanyoe keu binatang. Sah-sah mantong Allah Ta'ala geupeujeuet geutanyoe keu jin, keu syaitan. Tapi tidak, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeujeuet geutanyoe jeuet keu manusia, makhluk nyang termulia. Manusia pun bukan manusia sembarangan. Neupiléh geutanyoe oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala jeuet keu umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahai meunyoe geupeujeuet geutanyoe keu umat Nabi Nuh kon jeuet-jeuet. Seandainya geutanyoe jeuet keu umat Nabi Nuh, hana meusidroe piléh, habéh jiuet lé ié raya. 6 buleuen banjir ngop donya. 12 droe ureuëng geukeubah lé Allah. Nyang laén jisampôh oleh banjir bandang. Untông geutanyoe hana rôh lam kawan nyan. Seandainya Allah Taala geupeugét geutanyoe keu kaum Nabi Lut, hana lé meusidroe pih ka geugom nanggroe-nanggroe. Ateueh jeuet keu yup, yup jeuet keu ateueh. Seandainya Allah Taala geupeugét geutanyoe keu kaum Nabi Saleh, keu kaum Nabi Hud, mereka semuanya sudah dimusnahkan oleh Allah. Karena mereka ingkar, kufur, maksiat kepada Allah Taala. Tanyoe neupeugét oleh Allah jeuet keu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Muhammad umat yang sangat istimewa. Di dalam Al-Quran Allah neujelaskan, "Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas." Dan seperti itu, kata Allah. Seperti itu apa? Seperti mulia Ka'bah, tempat di mana seluruh dunia ketika salat menghadap ke Ka'bah. Tidak pernah sepi satu detik pun, satu waktu pun orang memakmurkan Ka'bah dengan tawaf. Seperti mulianya agama Islam nyang hana neuteurimong meusaboh agama laén pun keucuali Islam. Lagée mulia Islam, lagée mulia Ka'bah. Kadzalika, lagée nyan kheueh, kheun Allah, ja'alnakum ummatan wasata. Kami jadikan kamu umat yang terbaik, umat yang terlebih. Keupeue geupeugah geutanyoe umat nyang terlebih? Litakunu syuhada'a 'alan nas, supaya kamu menjadi saksi terhadap manusia yang lain. Uroe kiamat, Allah Taala neuhôi nabi-nabi. Ubena nabi-nabi awai, rasul-rasul awai, neuhadirkan oleh Allah di hadapan Allah. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, seluruh nabi-nabi. Neutanyong lé Allah Taala bak nabi nyan, "Na kapeutroh lé awak droe keuh dakwah risalah syariat nyang lôn yue peutroh keupada umat gata maséng-maséng?" Nabi-nabi nyang lalu menjawab, "Ka lheueh kamoe sampaikan, ka lheueh kamoe peutroh." Geuhôi umat maséng-maséng nabi lé Allah Taala. Geutanyong bak kaum Nabi Nuh, "Hai, awak kah na jidakwah lé Nuh, ipeugah syariat, ipeugah agama?" Mereka menjawab, "Hana, ya Allah. Ngon Nuh tieb uroe meurumpok, sapeue hana ipeugah. Ngon Ibrahim sabe na meurumpok, sapeue hana ipeugah. Ngon Musa sabe na meurumpok, hana ipeugah sapeue." Nyan keutika nyan Allah Taala geutanyong bak nabi-nabi awai, "Ih, awak nyoe ipeugah hana ipeugah, hana tapeugah sapeue. Di gata tapeugah na, na saksi awak gata?" Mereka menjawab, "Saksi kami umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Kenapa umat Muhammad menjadi saksi padahal mereka lahir di akhir zaman? Para rasul menjawab, "Kepada umat Muhammad telah Engkau turunkan Al-Quran. Dan di dalam Al-Quran itu Engkau abadikan semua apa yang terjadi terhadap kaum-kaum Nabi dahulu." Nyan keuh watée nyan geuhôi tanyoe lé Allah Taala. Teumasok geutanyoe nyang hadir bak uroe nyoe dihadirkan oleh Allah untuk meunaék saksi bahwa nabi-nabi awai telah menyampaikan dakwahnya kepada umat masing-masing. Nyan nikmat Allah nyang paleng rayeuk neupeulahé geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Nyang keudua, umat Muhammad umat nyang awai tamong syeuruga. Yoh gohlom tamong umat laén tamong syeuruga. Bandum tamong. Geupeugah lé Rasulullah, "Semua umatku masuk syurga, kecuali orang yang tidak mau. Illa man aba, kecuali ureuëng nyang beu-o, han tem tamong. Laén semua masuk." Sahabat geutanyong, "Siapa yang malas masuk syurga dari umatmu, ya Rasulullah?" "Orang-orang yang tidak mau taat kepada Allah dan Rasul." Jadi, ureuëng nyang han tem taat kepada Allah, ureuëng nyang han tem taat kepada Rasulullah, berarti ureuëng nyan beu-o geutamong syeuruga. Nyang laén, semua masuk. Ketika Nabi mau wafat, Nabi keuneuk meuninggai, roh malaikat Jibril geujak peugah bak Nabi, "Muhammad, Allah Taala geutawar dua macam keu gata. Piléh salah saboh." Peue atra? Peurtama, geutawar gata uroe nyoe tawoe bak Allah, ka geusiapkan teumpat nyang istimewa. Nyang keudua, tawaran gata udeb sampai kiamat donya. Umat gata seulalu beusama gata. Gata teutab Rasulullah, uroe kiamat teutab meurumpok teumpat istimewa. Apa jawab Rasulullah? Neujaweueb lé Nabi, "Yoh gohlom lôn cok keuputosan, lôn tanyong ilée bak droeneuh, ya Jibril. Kira-kira umat lôn kiban? Meunyoe lôn ka béréh, lôn istimewa, syeuruga meurumpok, meunyoe udeb lam donya, siumu donya bisa udeb, nyan lôn ka béréh. Teuma awak nyoe kiban? Umat kiban?" Oh, nyan payah lôn gisa ilée bak Allah Taala. Oh, ilôn peureulée awak nyoe ilée beujeulaih. Nyan ban keusetiaan Nabi keupada geutanyoe. Meunyoe tanyoe kon keu meunan kan, nyang peunteng lôn ka béréh, awak nyoe hom. Nyang peunteng lôn ka jeulaih, ka mupat posisi, ka mupue jabatan, nyan ka béréh. Ma awak nyoe, awak nyoe ka teungoh keurôi. Rasulullah tidak seperti itu. Jibril meudeumu kepada Allah, Allah menjawab, "Sampaikan kepada Muhammad bahwa sepertiga umatnya kumasukkan ke dalam syurga." Seupeurlhée. Peugah lé Jibril, peugah lé Allah Taala, "Seupeurlhée umat gata lam syeuruga, ya Muhammad." Terus dua peurlhée teuk kiban? Uma nyang payah kuat tanyong lom. Balek lagi malaikat, tanya lagi. Allah menjawab, "Dua per tiga Umat Muhammad masuk syurga. Jibril memberitahu, "Ya Muhammad, 2/3 umatmu," kata Allah, "masuk syurga." Rasulullah belum tenang. Seupeurlhée teuk kiban? Meunyoe hana jeulaih seupeurlhée teuk umat lôn, lôn bék ilée neubi cok nyawöng. Lagée nyan keusetiaan Nabi watée keuneuk wafeuet. Jibril balek lagi, neugisa Jibrail neupeugah, "Muhammad, seluruh umatmu masuk syurga." Bandum tamong syurga. Barô Rasulullah geupeugah, "Meunyoe meunan, lôn, lôn piléh Rafiqil A'la. Lôn piléh keumbali keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Hana neupiléh udeb siumu donya, hana neupiléh teutab teumpat nyang gét walaupun udeb treb, tapi Rasulullah neupiléh untuk bertemu dengan Allah ketika umatnya sudah jelas semuanya fasilitas masuk syurga. Nyan bahagian daripada kelebihan geutanyoe umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, nikmat pokok neubi lé Allah geukheun nikmat imdad. Nyang peurtama bunoe ijad, nyang keudua imdad. Peue arti imdad? Arti imdad peurtolongan Allah setiap waktu. Tidak ada waktu kosong daripada bantuan Allah keu geutanyoe. Nafah nyang tapeulheueh, nyang tatarek, tapeulheueh, tatarek, tapeulheueh, tatarek. Siapa yang membantu mudah kita melepaskan, mudah kita menarik? Allah. 5 minét geutheun nafah, han tatujan plueng jak mita oksigen. Na nyang payah peuduek bak ulée éh. Beugitu meuhok meuhak, langsong culok atra nyan lam idong. Bantuan Allah. Pulo. Tajak WC, mangat. Iék hantom geutheun. Meunyoe geutheun iék, ubé na tanoh payah peubloe. Éh, ho peneng plueng. Tatanyong peue sakét, iék hai teubiet. Maka na saboh, na sidroe aulia Allah. Gobnyan mantan ureuëng kaya. Keutika gobnyan kaya, gobnyan galak jak rekreasi. Atra tanyoe, meunyoe ka le péng keu ka macam tingan teuh. Jak u Gunong Salak, jak u Krueng Raya, jak u Danau Toba, jak u Laôt Tawar. Ban saboh nyan jak. Jak meu'én-meu'én. Lagée nyoe kheueh ureuëng kaya meunoe. Cok péng gobnyan jak meu'én keunoe siuroe, jak meu'én keudeh siuroe. Nyang geubuet geuh. Jak peuhabéh péng. Peuhabéh péng hana meuho. Tiba-tiba, troh bak saboh teumpat, meutheun iék. Hai teubiet iék. Watée hai teubiet iék, mita teuk tabib. Mita tabib, ipeugah lé ureuëng gampông inan, na tabib inan sidroe, carông bak geumubat, na ureuëng nyang peureunah meutheun iék, iteubiet. Jak teuk u rumoh nyan. Meugeupeugah di gobnyan brat that meutheun iék geuh. Ka geupoh-poh droe geuh. Ijaweueb lé dukon nyoe, "Ubat na, tapi meuhai." "Kiban meuhai?" Neubi keu lôn siteungoh hareuta droeneuh. Nyan barô jeuet lôn peuubat. Kareuna iék peureulée beuteubiet 10 hektar tanoh, lam jeuem geujaweueb, "Lôn bi keu droeneuh 5 hektar asai iék lôn beuteubiet." Peugét surat. Peugét surat, peugét ubat, ka iteubiet iék. Lam jeuem nyan iteubiet iék. Siteungoh jeuem 5 hektar tanoh gadôh. Hanya beberapa tetes keuncing. Beurangkat lom kareuna ka lheueh iteubiet iék. Jak lom. Rhot teuk bak saboh padang pasir. Keutika troh keunan abéh peusiapan air minum, hana meusaboh teugok ié tinggai. Jak bacut-bacut, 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 meurumpok saboh gubuk. Troh bak gubuk nyan geutamong, "Nyoe lôn ka peue kheun jinoe dehidrasi. Sang meunyoe hana ié meusaboh teugok pih ka maté lôn. Na ié bacut meusaboh cawan mantong, meusaboh glah mantong." Geukheun lé ureuëng po rumoh, "Ié na ipat saboh glah, tapi jeuet lôn bi sikhang glah keu droeneuh, deungon syarat siteungoh hareuta droeneuh neubi keu lôn, lôn peubloe ié nyoe." Hareuta cit 5 hektar teuk. Kareuna ié peureulée that, akhé buet geukheun, "Lôn bloe ié gata deungon 5 hektar tanoh." Barô geujok ié, geujieb puléh grah. Geubeurangkat. Sambil geubeurangkat geukheun, "Ya Allah, rupanya kekayaanku hanya untuk dua tetes air saja. Dumna jai hareuta, teunyata yum hareuta payah geutuka ngon nikmat Allah, hanya dua tetes air. Padum-padum boh tetes untuk iék, padum-padum boh tetes untuk puléh grah." Nyang keu nyan hareuta teuh. Pat nyang ka lheueh that. Allah Subhanahu wa Ta'ala geubantu geutanyoe. Tajak u WC, bruh, iteubiet. Tajak WC ubeuet, brai, iteubiet. Taéh, teungeut. Jai that ureuëng hana teungeut dum. Péng meulak ibak, watée geuéh malam han item teungeut. Geujaga, geumeujaga malam. Geuteubiet di rumoh poh 4, geuwoe poh 4 beungoh. Ho geujak? Ho na ureuëng inong. Na lakoe droeneuh meunan. Poh 4 jak, poh 4 woe. Nyang beutôi neujaweueb. Ha, pasti neupeungeut lôn. Ho geujak? Han item teungeut. Padahai utang hana. Ngon geutanyoe hana paké. Pulang. Raseuki lancar. Teungeut han item. Meuuroe-uroe malam han item teungeut. Na nyang teungeut hana beudôh-beudôh. Watée geuéh gobnyan 3 uroe, watée geumeujaga pih 3 minggu. Éh hana beudôh-beudôh, teuseumayang hinan lam teungeut. Watée beudôh hana éh-éh. Allah watée geubantu geutanyoe manusia, beugitu reubah rueng, plup teungeut. Bismikallahumma ahya wa amut. Teungeut aju. Ya, nyoe na nyang ka teungeut, nyang ka teumeungeup dum. Nyoe barô. Nyoe 'oh noe hat peue teungeut nyoe. Ada meudeh nyang teumeungeup-teumeungeup ka ilikot geuduek. Bèk that deuh bak lôn. 'Oh noe hat ka teungeut. Nyang bantuan Allah nyan. Teungeut neuduek teungeut nyoe. Asai ka taceuramah cit ka teungeut. Asai ka taseumeubeuet cit ka teungeut. Nyan bantuan Allah nyan. Mangat neutem éh lom. Mangat neutem jak beuet. Nah, ureuëng jak beuet, ureuëng jak bak ceuramah adak teungeut pih na phala. Na phala. Ladôm geupike peue tajak teungeut teuh. Peue tajak surah tinggi-tinggi that, teungoh meudeungoe pih. Teutap na pahala. Malaikat geuduek bak halakah ilmu. Geumeudoá lé malaikat keu ureuëng beuet. Geukheun lé malaikat laén, "Ya Allah, na lam kawan ipét keudroe. Hana isimak kitab, hana miteupeue peue-peue nyang ka geupeubeuet lé Teungku." Geujaweueb lé Allah, "Asai na lam kawan halakah ilmu, teutap kupeuamphon desya." Teungeut-teungeut keudeh. Ha. Jadi, droeneuh uroe nyoe neuéh laju. Óh neuwoe amphon desya neuh. Bèk yo neuh. Itu bantuan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan geukheun nikmat imdad. Bantuan Allah. Tidak pernah sepi dan sunyi daripada bantuan Allah keu geutanyoe setiap saat. Karena nyan, marilah senantiasa geutanyoe bersyukur. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala di ateueh nikmat limpahan keu geutanyoe nyang cukup le, yang tidak mampu kita bersyukur dan tidak mampu kita menghitungnya. Kaum muslimin yang dirahmati Allah. Selanjutnya, bèk lé nyoe ka teungoh 11, peue padum tapiôh? Ha? Abon, ha? Bupanyang, beuet. Bupanyang. Memang gawat ureueng inong. Bupanyang. Bupanyang, ya. Buka miseue ét muphom mandum. Miseue panyang siteungoh sagai kiban. Soe galak? Galak. Ét itamong mandum lam ulèe. Ceuramah ét, tapi mandum lam ulèe itamong. Ceuramah panyang sikhan itamong, soe galak? Nah, galak nyang ét. Nyoe ka ét peureulèe kan? Kema Abon. Abon geupeugah bupanyang, hana geuteupeue susah droeneuh meunyo panyang. Hadirin yang dirahmati Allah. Mari geutanyoe berselawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi akhir zaman, penutup nabi. Wajéb taiktikeuet tauhid terhadap Rasulullah. Pertama, nabi agam, hana inong. Yang kedua, nabi afdalul khalqi, makhluk yang paling utama. Nyang keulhèe, nabi ibnu halal, aneuk haleue. Dari Nabi Adam sampai troh bak Abdullah, tidak ada keturunan nabi yang tidak nikah atas di luar Islam. Nyang keupeuet, nabi peunutup. Nyan wajéb taiktikeuet. Hanjeuet ragu meubacut pih. Hanjeuet ragu. "Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin." Muhammad itu penutup nabi. Geupeugah lé Nabi bak hadis, "Sayakunu fi ummati salasuna kazzabuna, kulluhum yaz'amu annahu nabi." Akan lahé di teungoh-teungoh umat lôn 30 droe peumbohong. 30 droe. Ban 30 droe nyan ipeugah droe jih nabi. "Wa ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di." Lôn peunutôp nabi, kheun Rasul. Hana lé nabi lheueh lôn. Jadi, akan na di teungoh-teungoh umat Nabi, ureuëng nyang peugah nabi, nyang peugah droe nabi. Watée udeb droe geuh Rasul na Musailamatul Kazab, na Mukhtar As-Saqafi, na Aswad Al-Unsi. Nyan ureuëng-ureuëng nyang peureunah geupeugah droe geuh nabi. 30 droe. Maka antak uroe nyoe mantong tadeungoe ureuëng nyang peugah droe nabi. Paleng kureueng han geujeuet peugah langsong. Nyan, kiban han geujeuet peugah langsong, geupeugah sagai, "Ilôn seulama nyoe iéleumé langsong geuilham lé Allah. Seulama nyoe asai ka malam ilôn jak u glé. Poh 12 malam jak, poh 4 beungoh piôh woe." Óh lheueh nyan hôi teuk rakan-rakan peugah teuk, beuklam, nyan geupeutreun ilham lé Allah, pulan, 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 pulan. Nyan gohlom geukheun droe geuh nabi, tapi keusan jih seolah-olah gobnyan geujak preh wahyu óh malam. Nyan ka na jinoe nyan. Aliran-aliran nyang seumpalan ikheun. Oh, nyoe. Mantong deungoe. Di Aceh, meunyoe di Indonesia nyoe hana cerita. Di Aceh na aliran sesat, na Islam Jamaah, na Islam Ahmadiyah Qadian, nyang peugah nabi akhé zameun Mirza Ghulam Ahmad. Na aliran ingkar sunnah nyang hana jipakék hadis Nabi meusaboh pih. Na aliran putra uroe nyan Millata Abraham. Tapike keu kabeh mantong nyan. Na aliran anak-anak Tuhan. Nyan nyang leubeh parah. Kiban parah. Até seumayang han jeuet na pakaian bak tuboh meusiurat beuneung pih. Kon cukup parah, eh? Pakon alasan? Alasan jih nyoe ija nyoe donya. Donya nyoe. Keupiah donya, jeuem donya, gleueng donya, subang donya, taloe takue donya. Até tanyoe taneuk meuhadab Allah, pinah donya ilée bak badan. Ka keusuet mandum. Suet bajée, suet siluweue, suet jeuem, suet euncien, dong lam musala, Allahu Akbar. Teulanjang, children of God, Islam children of God, Islam anak-anak Tuhan. Keunoe gurée. Abi keunoe. Nyoe keupala droe na. Nyoe, ilôn ka teutreh, ilôn ka na goyang. Maaf. Pidin Nabi. Ya. Ho ka troh lôn peugah tanyoe. Ha? Nyan gét ingat nyoe. Yakin lôn. Dan óh neuwoe teuk nyan ilée neupeugah. Yakin lôn. Ka lôn tu'oh akai nyoe mandum. Salat sendiri telanjang, salat berjamaah juga telanjang. Bayangkan, boh ka jeuet sidroe teuh lam kama hana soe ngieng. Man jamaah? Watée teubiet i rumoh ngon pakaian, ngon jilbab, ngon cadar, troh bak musala, tamong lam kama, pinah donya. Teubiet sidroe-droe. Salat berjamaah. Lagée ikan gabus. Mayang berjamaah lôn. Ci neubayangkan. Abéh tabaca Fatihah. Ha. Ayat-ayat thot meuulang, ayat-ayat thot meuulang. Dan hana meusidroe pih nyang pét mata. Hana, lôn yakin nyan. Nyang meukarat soe nyang dong imum. Mata gob ateueh gobnyan, mata gobnyan hana meudoho, hana. Ha. Nyoe aliran sesat. Mu'tazilah aliran sesat. Salik buta aliran sesat. Le that. Nyang peugah Muhammad Tuhan, aliran sesat. Le that. Nyan di Aceh. Kalau di Indonesia tidak bicara, maka kembali lom. Wajéb dalam etikeuet tanyoe harus yakin, seyakin-yakinnya Muhammad itu penutup nabi. Tidak ada nabi setelah Muhammad. Tidak ada nabi. Penutup rasul. Yang kedua, Nabi Muhammad afdalul khalqi, makhluk yang paling utama. Tidak ada makhluk yang lebih utama kecuali Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sempurna fisiknya, sempurna jiwanya. Lam kasidah Burdah, "Fahuwallazi tamma ma'nahu wa suratuhu." Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menyempurnakan akhlaknya, menyempurnakan fisiknya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Tsummastafahu habiban bari'un nasami." Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala mengambil Nabi Muhammad sebagai kekasihnya. Nyan wajéb taiktikeuet. Ubena ganteng, Nabi Muhammad nyang paleng ganteng. Ubena tari, Nabi Muhammad nyang paleng tari. Ubena teuga, Nabi Muhammad nyang paleng teuga. Ubena sopan, pa Nabi Muhammad nyang paleng sopan. Akhlak Nabi Muhammad, hana teuma peugah, hana bandeng. Sampai Allah Ta'ala dalam Al-Quran neupeugah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Allah neuék saksi, "Muhammad, engkau mempunyai akhlak yang agung." Akhlak Nabi Muhammad hana dua. Hana dua akhlak Nabi. Putra akhlak nyan. Ha. Na ureuëng tanyong malum, "Teungku, keu akhlak nyan kiban lé, putra lé?" Akhlak nyan saboh sifeuet nyang kana dalam diri geutanyoe. Atra hana payah ta-usaha, dan nyang keudua, akhlak na payah usaha. Akhlak dasar tanyoe hana payah ta-usaha, atra kana. Toh contoh, sayang keu aneuëk, nyan hana payah jak beuet hari. Bék ilée tanyoe leumo sayang keu aneuëk. Meugileue aneuëk, ibeuet aki. Nyan hana payah tabeuet. Nyang keudua, akhlak nyang kana, beungéh. Nyan hana payah tabeuet hari. Asai icok lakoe geutanyoe maté tatem. Beungéh nyan. Beungéh nyang kana. Kriet. Nyan atra kana nyan. Beungéh atra kana. Hana payah jak beuet. Nyang peureulée jak beuet po atra. Nyang peureulée akhlak geutanyoe beugét. Nyan nyang payah meurunoe. Po atra bunoe? Sayang. Toh nyang peureulée sayang. Beungéh. Toh nyang peureulée beungéh. Nyan nyang payah beuet. Geupeugah lé Nabi, "Man ahabba lillah, wa abghadha lillah, wa a'ta lillah, wa mana'a lillah, faqad istakmalal iman." Barang siapa yang cinta karena Allah cinta, barang siapa yang benci, marah karena Allah benci, barang siapa yang memberi karena Allah suruh beri, barang siapa yang menahan karena Allah menyuruh nahan, faqad istakmalal iman, maka sungguh sempurna imannya. Tasayang bak geuyue sayang lé Allah, tabeungéh bak geuyue beungéh lé Allah, tabri bak geuyue bri lé Allah, takriet bak geuyue kriet lé Allah, nyan sempurna iman. Nyan keuh nyan nyang payah tabeuet. Nyan. Nyan nyang payah tameurunoe. Geuyue sayang lé Allah agama, nyan bék benci. Geuyue sayang lé Allah ureuëng nyang ba agama, nabi, para ulama, nyan bék tabenci. Bék rata sagoe tanyoe teunak ulama. Ureuëng nyang geuyue sayang lé Allah, jalan keubaikan, geuyue cinta, meuseudeukah, pulom, jak majelis taklim, jak beurjamaah, pulom. Fakir miskin sayang, teutangga tasayang, nyan geuyue lé Allah. Nyang geuyue beungéh, tabeungéh. Nyan, geupeugah lé Imam Syafi'i. Peue geupeugah? "Man istaghdaba fa ghadaba fahuwa himar. Wa man istaghdaba wa lam yaghdab fahuwa himar." Soe nyang tapancéng beungéh, beungéh nyan keulidée. Soe nyang tapancéng beungéh, han beungéh, keulidée. Bandua keulidée. Beungéh keulidée, han beungéh keulidée. Tapancéng beungéh, han beungéh, keulidée. Kiban cuntoh, tajak ikeue ureuëng agam, tacukéh peurumoh geuh. Ha. Di lakoe héh, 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 khém. Ha, meuteuôh peurumoh gobnyan na peurhatian gob. Nyan keulidée. Han beungéh. Icok aneuëk, imé poh 4 seupôt, ipuwoe poh 4 malam. Ipuwoe martabak saboh. Héh, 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 takhém, tanyoe ureuëng syiek. Nyan keulidée. Keulidée. Nan turi keulidée? Hana. Hantom deungoe? Hana cit. Oh. Lam Quran, binatang nyang paleng bangai geucuntoh lé Allah keulidée. Keulidée. Pak Camat. Keunoe, Pak Camat. Bék bak khauri aju kamoe teuk tiga, tiga, tiga. Lam peue? Lam Quran geupeugah, "Rendahkan suaramu ketika kamu ngomong." Teupeugah haba ngon gob beuleumbot, bék keureutang-keureutôm. Pakon? Inna angkaral aswat la sautul hamir. Su nyang paleng hamé tadeungoe, su keulidée. Peugah lé Allah. Jadi, keulidée nyan binatang nyang sering dicontoh oleh manusia keu bangai. Sehingga pernah bak saboh uroe, nyoe lôn wét keunan lé saya beuh, eunteuk gisa lom maksud. Bèk deungon na. Bak saboh uroe, ma keulidée, ha, iduek-duek ngon aneuk jih. Ikheun lé aneuk keulidée, "Hai ma, pakon ilée geutanyoe jeuet keu cuntoh?" "Cuntoh peue?" "Hai manusia, óh itôh geuntot ikheun bèk lagée keulidée. Kan keu geutanyoe iboh cuntoh. Manusia watée peugah haba raya-raya su, ikheun bèk lagée su keulidée. Mang keu lagée keu geutanyoe cit iboh cuntoh." Waalaikumsalam. Piôh lé. Nyoe ka meutamah stres laju-laju nyoe. Nyan. Jadi, sering contoh kebodohan itu keledai. Ikheun lé ma keulidée, "Hai nyak, beuthat beubangai keudeh, beuthat beuhana sopan santôn, beuthat beumeusuruek lam uruek-uruek thot sabe tanyoe, iboh geutanyoe cuntoh keulidée, tanyoe teutab keulidée." Nyang sayang teuh, ureuëng meusuruek lam uruek thot, ureuëng jipeugah haba gasa-gasa, ureuëng jitôh geuntot lam kawan ramé, jipeucuntoh keu geutanyoe, sama deungon ureuëng nyan sama lagée geutanyoe cit. Geutanyoe mantong bak thot, di ureuëng nyan ka jeuet keu geutanyoe, maka geutanyoe teutab bak keulidée mantong. Nyan arti jih bahwa kebodohan itu dinisbahkan kepada keledai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punya fisik yang bagus, punya jiwa yang bagus, punya akhlak yang bagus. Apa itu akhlak? Nyan nyang peureulée pertanyaan. Kon putra akhlak. Ya, tapeugah tu nyang simpel mantong. Nyang simpel mantong akhlak. Bék hék-hék that tateumiki. Akhlak, ya, nyang mangat taingat. Meunyoe geutanyoe tacutiet gob sakét, meunyoe geutanyoe icutiet lé gob sakét, nyan beutateupeue watée tacutiet gob sakét. Bék cutiet gob. Meunyoe geutanyoe watée jipeungeut lé gob han bayeue utang sakét, nyan watée tameu-utang bak gob bék han tabayeue, sakét sit gob. Meunyoe geutanyoe watée icarot lé gob sakét, nyan geutanyoe bék tacarot gob, sakét cit gob watée tacarot. Meunyoe geutanyoe icok lakoe lé gob sakét, nyan geutanyoe bék tacok lakoe gob, sakét cit. Nyang keu nyan akhlak keuh. Nyang keu nyan geukheun akhlak. Rasulullah neukheun lam saboh hadis, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah berbicara yang baik, ucapkan yang baik, peugah nyang gét-gét. Aw liyasmut. Kalau tidak mampu bicara yang baik, diam saja. Bék meukatarul laju. Hana pat idong, hana pat deungoe. Nyoe kheun awak nyoe haba bangai. Falyaqul khairan. Kalau ngomong, ngomong yang baik. Tidak sanggup ngomong yang baik, liyasmut, diam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam hadis laén geutanyong lé sahabat, "Peue teuma peukara nyang paleng le tamong syeuruga manusia, ya Rasul?" Geujaweueb lé Rasulullah, Pertama, takwa kepada Allah. Yang kedua, husnul khuluq, akhlak nyang gét. Dua peukara cukup ramé ureuëng tamong syeuruga. Geutanyong lom, peue teuma peukara nyang paleng le tamong ureuëng nuraka, ya Rasulullah? Geujaweueb, atra nyang jiduek antara dua bibi dan atra nyang jiduek antara dua paha. Nyan atra nyan nyang paleng le peutamong ureuëng lam nuraka. Atra nyang jiduek antara dua bibi, lisan. Tamupat hinan, ceumarot hinan, meusulet hinan, peungeut gob hinan. Ha? Nyang bak TikTok. Padum krek tateumé naseuhat bak TikTok nyan. Macam piasan hinan. Nyang teunak gob sinan, nyang kheun munafék keu gob sinan, nyang kheun PKI keu gob sinan, nyang kheun laknatullah keu gob sinan. Pulom. Pulom. Nyang meukat ubat teuga sinan. Malah leubeh jai awak inong lom meukat. Apa yang membuat masuk orang dalam syurga? Takwa, akhlak bagus. Perkara apa yang paling banyak orang masuk neraka? Antara dua paha dan antara dua bibir. Lisan dan kehormatan. Maka Nabi geupeugah, na meuiman keu Allah, meuiman. Na yakin uroe akhirat meurumpok ngon Allah, yakin. Na yakin ngon Allah Taala singoh geuhisab geutanyoe sikrek-krek bak geutanyoe, yakin. Na yakin uroe akhirat geubangkit tanyoe, yakin. Na yakin uroe akhirat macam-macam haru-hara, yakin. Falyaqul khaira, peugah nyang gét-gét. Au liyasmut, atau diam saja. Bék peugah haba. Satu. Nyang keudua geupeugah Nabi, "Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarah." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, falyukrim jarah, hendaklah dia memuliakan tetangganya. Oh, Abu, nyoe ka brat nyoe. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. Abu Bidin. Abu mantong kantô bék lé tuan sambông nyoe ka meutot-tot lôn. Oh, siat teuk. Gét-gét taduek rot Abu. Droeneuh nam gét-gét nyoe. Ha, buka. Ho ka troh haba tanyoe. Nyan, ilôn karab habéh su ulôn. Meusikrek dan teuingat, ya. Peugah Nabi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarah." Bunoe, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Oh ya, bati lom. Ka brat laju nyoe. Oh. Cuba neupeuteunang keumbali, siminét teuk. Nyan tatôb yôh. Teuk talakée naseuhat bak Abu dan bak Abi. Nyoe siminét teuk. Hana deungoe lé, ya? Akhlak, barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, ucapkan yang baik atau diam. Yang kedua, barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, muliakan tetangga. Piye? Teutangga geutanyoe, geupeugah lé Nabi, "Lôn geuwasiet lé Jibril, seolah-olah teutangga nyan ureuëng cok pusaka." Demikian besar nilai tetangga. Bahkan lam hadis nyang laén, "Demi Allah hana iman," geupeugah Nabi. "Demi Allah hana iman. Demi Allah hana iman." Lhée goe Nabi geumeusumpah. "Demi Allah tidak ada iman. Demi Allah tidak ada iman. Demi Allah tidak ada iman orang yang tidak nyaman tetangganya oleh gangguan kita." Han teungeut malam gob gara-gara su geutanyoe, su radio geutanyoe, su TV tanyoe, su khém tanyoe. Ulôn hana ék jitôb idong gob, bék ié got geutanyoe lam lampôh jih. Kiban meunyoe ié got jih ipuwoe lam lampôh geutanyoe, nyan keuh nyan atra bunoe lôn peugah. Na sakét icutiet lé gob, sakét, bék cutiet gob, sakét cit gob. Na sakét jiteunak lé gob, sakét, bék teunak gob. Na sakét han ibayeue utang bak geutanyoe lé gob, sakét, até meuutang bék han bayeue, sakét cit gob. Itulah akhlak. "Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah," kata Rasul. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah memuliakan tamu. Peumulia jamé. Ini akhlak. Jadi, teungku-teungku sekalian, dalam lhée boh potong hadis nyoe dapat geutanyoe cok kesimpulan. Yang pertama, iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak boleh sedikit pun ragu. Yang kedua, hidup dengan manusia harus memperhatikan orang lain. Lidah bék sakét até gob. Jaroe bék meuganggu gob. Sehingga na hadis Nabi, "Al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Ureuëng Islam nyang gét, ureuëng Islam nyang seulamat, ureuëng Islam laén dari keujahatan lidah tanyoe. Nyang seulamat ureuëng Islam nyang laén dari keujahatan jaroe tanyoe. Lidah geutanyoe bék rhot maruah gob. Lidah geutanyoe bék luka até gob. Lidah geutanyoe bék luka asoe gob. Jaroe geutanyoe bék reulôh rumoh gob. Jaroe geutanyoe bék reulôh, bék meugadôh atra gob. Nyoe keuh nyoe ureuëng Islam nyang gét. Simpel that udeb teuh. Karena nyan hadirin yang dirahmati Allah, siminét teuk sebagai penutup. Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeugét Nabi Muhammad nyoe keu contoh. Contoh barang. Ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh ada pada diri Rasulullah contoh, teuladan, ikutan nyang gét. Keu soe? "Liman kana yarjullaha," keu ureuëng nyang harab meurumpok ngon Allah. "Wal yaumal akhira," ureuëng nyang na harab uroe akhirat seunang. "Wa dzakarallaha katsira," ureuëng nyang le beuzikir. Nabi Muhammad contoh keu ureuëng nyang harab meurumpok Allah. Nabi Muhammad contoh keu ureuëng nyang keumeung seunang di akhirat. Oh, neuh. Na ingin bertemu Allah. Di that lagoe reuncana. Na ingin seunang uroe kiamat. Nabi Muhammad cok keu contoh. Tanyoe watée taduek-duek sidroe teuka taduek. Nyoe putra kupeubuet, uroe kiamat mangat tamong syeuruga. Kiban cara lôn udeb uroe kiamat mangat seunang. Keu meunan sidroe watée taduek. Tatanyong lé bak ngon putra lé tapeulaku roh. Mangat uroe akhirat seunang. Padahai beu sagai. Mangat uroe seunang, uroe akhirat mangat, uroe akhirat seunang, meurumpok ngon Allah, cara jih kiban? Udeb lagée udeb Nabi mantong, selesai. Contoh bak Rasulullah, contoh bak Rasulullah. Taneuk peugah geutanyoe meukat, Nabi na geumeukat. Kiban meukat Nabi? Nyang keu lagée nyan tameukat tanyoe. Ha, teumé eu. Bak mulod, keu rata mulod geupeugah lé teungku. Geumé barang dari Meukah u nanggroe Syam. Nabi hana geupeukureueng timbangan. Nabi hana geupeukureueng sipatan. Nabi hantom geucok untông. Itanyong lé ureuëng meubloe, "Muhammad, nyoe ija krông nyoe padum sikrek?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Ija krông nyoe lôn cok bak Khadijah 10 dirham. Laba padum nyang neubi teuseurah droeneuh." Nyan Nabi meukat. Teunyata watée geupuwoe bak Rasul, watée geupuwoe bak Khadijah, paleng le untông meukat Nabi. Pakon? Hana patok laba. Nyang keu biasa tanyoe kan? Biasa. Kiban biasa, meunyoe taék RBT dari Simpang Reuleuet keunoe, tatanyong bak RBT, "Nyoe nimé lôn bak dayah Abon, padum koh?" 5.000. Nya. Ék troh keunoe jok péng 5.000, selesai. Tapi na tukang RBT nyang lisek. Teutroh tanyoe, "Nyoe neujak intat lôn bak dayah Abon, padum neubi péng?" "Teungku, ék aju keunoe, hana masalah nyan." Troh keunoe bak dayah Abon tatanyong, "Padum beulanja?" "Beurangkadum jeuet?" Taneuk jok 5.000 sang dit, padahai engkoh cit 5.000. Akhé buet ka keu jok 7.000, jok 10.000. Nya. Nyang droeneuh ureueng inong geuh nyan cit. Troh linto barô jak lakée aneuk dara neuh padum manyam jeulamé, beurangkadum jeuet neukheun. Nyang pasti le. Tapi meunyoe neukheun 12 manyam, hueh nafah linto, 4 juta simanyam. Ka keumah teuh. 48 juta, nyang keu jeulamé mantong. Tapi meunyoe neukheun beurangkadum jeuet, nyang peunteng ka judo dua jih, ilôn ngon droeneuh hana masalah, neumè jeuet beurangkadum. Nyan troh memang blah manyang keubah. Nyan salah saboh lôn peugah. Contoh Nabi meukat. Tidak mengurangi timbangan. Orang yang mengurangi timbangan, Allah neuancam. Siminèt teuk, Abu, siminèt teuk, siminèt teuk. Neukheun lé Allah lam saboh ayat, "Wailul lil mutaffifin, alladzina idzaktalu 'alan nasi yastaufun, wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala innahum, ala yadhunnuna innahum mab'utsun liyaumin 'adzim, yauma yaqumun nasu lirabbil 'alamin." Wailun, ceulaka, keusoe, lil mutaffifin. Ya, nyoe deungoe beugöt, siminèt teuk, neudeungoe beugöt. Siminèt teuk. Nuraka wailun, ceulaka keu mutaffifin. Soe mutaffifin? Ureuëng óh jisukat keudroe jih, ibloe barang bak gob, yastaufun, ipeutheb kilo, ipeutheb aré. Wa idza kaluhum, óh jitimang keu gob, óh jisukat keu gob, yukhsirun, ipeukureueng BO. Ipeukureueng BO. Sikureueng ôn siteungoh, ipeukureueng 2 gram. Nyoe mutaffifin. Lôn baca saboh tafsir. Ai hana ngieng, hana deungoe lé, ya. Keupeue cit ngieng keudeh? Gob-gob hana meurasa. Nyoe nyang duek ikeue droeneuh abu-abu nyoe, ulama nyoe, keunoe ngieng. Ha. Hana. Lôn baca lam saboh tafsir. Rupanya wailul lil mutaffifin nyoe cukup luwah. Luwah that. Kiban luwah? Meunoe, sidroe ureuëng na heuet bak jih, atra jih han jeuet kureueng. Atra gob jeuet kureueng. Nyan mutaffifin nyan. Contoh, contoh, di ureuëng agam geutuntut hak bak peurumoh, jeuem pajoh bu, bupaih poh 12, éh bupaih poh 9, ija bupaih jeuem seukian beumeugeusok. Ubé na hak ureuëng agam geutuntut han jeuet kureueng. BO silap ureuëng inong tam keunong baleueng. BO teulat masak bu, kanot rot jeunilai teubiet u luwa. Tapi keutika hak ureuëng inong nyang harôh jih geupeunuhi lé ureuëng agam, nyan hinan di ureuëng agam geuturot. Nyang hak 100 ribée geujok 50, seuharôh jih 100 ribée. Geukop. Ikheun lé awak inong, "Ilôn 100 siuroe." Kacok laju bèk lé tahaba peuduek paleuen teuh teuga. Tapi até geuwoe gobnyan, bu ka lheueh muboh. Uman dipreh siat. Hai, ka lheueh kupeugah kan? Poh 1 ilôn beuka teuduek bu diyueb meja makan, diyueb tangèh. Nyan hak gobnyan geupeunuhi, hak peurumoh geupeukurangi. Itamong wailul lil mutaffifin. Contoh nyang keudua, tanyoe keurija bak gob, iyue tamong poh 8, iyue teubiet poh 4. Tatamong poh 9, tateubiet poh 3. Watèe cok gaji, 1000 kureueng, ho péng lôn 1000 teuk. Gaji lôn meulimong han jeuet koh. Jeuem kah tamong teuma. Oh, nyan jeuem lôn, nyan urusan lôn. Nyan wailul lil mutaffifin cit. Hak jih han jeuet kureueng, hak gob ikoh. Seuharôh jih poh 8 jih harôh masôk, harôh keureuja, poh 4 teubiet, barô jeuet cok gaji cukôp. Tapi watée trôh bak gaji 3 juta 100 ribée han jeuet kureueng. Watée tamong keureuja, 4 jeuem hana keureuja. Wailul lil mutaffifin. Mandum teusaré keunong. Guru keunong. Geutamong siat, trek, trek, trek. Óh lheueh nyan, geujak meukat CNI keudroe geuh. Teumon cit nyan. Wailul mutaffifin. Kalom. Jadi, demikianlah, kesimpulan jih, Rasulullah contoh teumpat taikot. Nyan ka trôh bak keusimpulan. Nabi geupeugét lé Allah jeuet keu cuntoh tanyoe, model udeb tanyoe. Itanyoe nyang carông tapeugét cuntoh, droe teuh han jeuet keu cuntoh. Nyan tapeugét cuntoh jeuet teuh, tapi droe teuh han jeuet keu cuntoh. Ilôn seuréng lôn deungoe ureuëng inong geukheun bak aneuk agam, "Nyan ikah bék lagée yah keuh. Bék kacuntoh yah keuh. Bék kacok yah keuh keu cuntoh." Itanyong lé aneuk, "Pakon mak bék lôn cok yah keu cuntoh? Yah kah sulet. Yah kah kuat seumupoh. Yah kah jareueng that geupuwoe nafakah. Yah kah hántom geuseumayang. Yah kah beu-o jak u meuseujid. Yah kah beu-o beuet. Yah kah galak that meukawen laén. Bék kacuntoh yah keuh." Nyan keu ureuëng inong. Keu ureuëng agam, bak aneuk inong, "Ikah bék lagée ma keuh. Bék cuntoh lagée ma keuh." "Pakon ayah?" "Ma kah kuat pép-pép. Asai ka teubleuet mata prep, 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 barô seungab óh tupet lom teuh. Ma kah meunyoe ka ijak tuwoe-woe. Ma kah abéh péng droe kulang kantong tieb uroe gadôh. Nyan kah bék lagée ma keuh. Bék kacok cuntoh ma keuh." Waalaikumsalam. Nyoe anggota DPR RI Beanan Duri. TA Khalid. Han tateumé peuhabéh dakwah nyoe, gadoh ngon jamé. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Nyan. Na meuri panyang keu ureuëng inong? Hana lom, ah? Mantong ét, ya? Ya. Abu le that neujak. Ho laén lom. Jadi bék that tapeutreb lé. Keusimpulan jih, peue atra nyang lôn peugah, geutanyoe beujeuet keu cuntoh bagi aneuk. Nah. Ma meunyoe keu aneuk teuh han jeuet keu cuntoh, keu gob pane teuma. Adak meudeh tanyoe ka takheun bak aneuk, "Neuk, kah beulagée lôn. Kah beulagée lôn." Nyang tatuoh tanyoe, kiban cara kah aneuk beulagée pulan. Ka beuet beumalem beulagée Abu Paya Pasi. Dak meudeh ka takheun ka beuet beumalem beulagée yah keuh. Han tajeuet kheun kan? Na yah nyang kheun bak aneuk, "Ikah bék lagée kèe." Han geujeuet yue cok cuntoh bak droe geuh. Kon cukôp bangai yah. Bak ayah han jeuet cok cuntoh, bak soe cit cok cuntoh. Ya. Jadi, kalau ingin bahagia dunia akhirat, kalau ingin bertemu Allah, kalau ingin masuk syurga, ambil Nabi Muhammad contoh dalam hidup, dalam ibadah, lagée ibadah Nabi. Dalam tingkah laku lagée Rasulullah. Dalam tutoe lagée Rasulullah. Beudôh éh beungoh peue teuma geuyue baca Nabi, tabaca. Até taéh lom peue teuma geuyue baca Nabi, baca. Bismikallahumma ahya wa amutu. Nyoe nyan. Até beudôh. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Kapalo. Allahumma inni. Alhamdulillah allazi. Ha, nyang ka meungom-ngom laju, ha. Nabi geuyue baca Ayat Kursi, geuyue baca Amanar Rasul, geuyue baca Qul ya ayyuhal kafirun, geuyue baca Suratul Ikhlas lhée goe, geuyue baca Qul a'udzu birabbil falaq sigoe, geuyue baca Qul a'udzu birabbin nas sigoe. Peulom, Subhanallah walhamdulillah sigoe. Ya. Keupeue meunan? Geupeugah lé Nabi bak Aisyah, "Aisyah, bék lé taéh. Pakon? Khatam Quran ilée. Bék ilée taéh, peubuet umrah ilée. Bék ilée taéh, jak lakée meu'ah desya lé rata rumoh." Keu apa lé bak Aisyah nyan teuma éh? Khatam Quran lé. Baca Suratul Ikhlas lhée goe sama deungon khatam Quran. Baca Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ka sama deungon ka taumrah sigoe. Lheueh nyan baca Subhanallah sampai habéh, sama deungon geutanyoe beuzikir simalam beungoh malam nyan. Kheun dudoe, "Allahummaghfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat." Nyan sama deungon ka talakée meu'ah desya rata rumoh. Barô la ilaha illallah. Plup. Bék peugah-peugah haba lé. Karena beuakhé tutoe geutanyoe la ilaha illallah. Deungoe ju, pék ju. Geucukéh lakoe hai. Beuawai singoh tabeudôh, sidroe kuawai kujak. Alah. Ban lheueh tameuratéb ka neupeugah haba lom, meuratéb lom. La ilaha illallah. Ka tacukéh lé tanyoe peurumoh. Nyan meunyoe neujak, até neuwoe bék teulat that. Ka meupeugah haba lom. Meuratéb lom. Karena geupeugah Nabi, soe nyang akhé kalimat la ilaha illallah maté tamong syeuruga. Jadi ban taéh la ilaha illallah. Taéh teungeut hana iwoe lé nyawöng nyan. Nyan maté tanyoe lam kalimah tau. Ha. Na nyang ladôm mupat. Kheun lakoe memang hai pike droe ku geusyik nyoe. Meunoe tapeugah meudeh. Teuôt peurumoh kon meugeusyik, peurumoh geutama. Meupat teuk, tret, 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 meupat dua. Di ureueng agam nyan teungoh meupat-meupat nyan plup teungeut. Di ureueng inong mantong geupeugah laju hana geuteupeue lakoe ka teungeut. Peugah, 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 geucukéh lakoe. Ka paloe ka teungeut nyoe. Sidroe ka hék kupeugah haba, sidroe neudrong laju. Ka keuh ka geutaéh laju, éh laju. Hana sapeue piléh nan, plup teungeut. Teungeut lam meupat. Nyan meunyoe maté hana iwoe lé nyawöng, maté lam maksiat. Nyan, nyoe beuhati-hati. Kiban cit? Nyang keubunoe geupeugah lé Rasulullah, meudoa, "Allahummaghfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat." sama deungon ka talakée meuáh desya mandum bak ureuëng seulingka geutanyoe. Jadi, keusimpulan ceuramah nyang ka geutanyoe sampaikan uroe nyoe, peurtama, Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeujeuet geutanyoe umat Muhammad umat nyang meulebihi daripada umat-umat nyang laén. Maka jih bék beuh-beuh droe. Nyang keudua, Allah Ta'ala geubri peurtolongan keu geutanyoe seutiap saát, tidak pernah luput daripada nikmat Allah. Karenanya, bersyukurlah setiap saat dengan taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Nyang keulhée, harus yakin, iktikeuet nyang beunar, Nabi Muhammad peunutup seuluruh nabi. Tidak ada nabi setelah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad seutama-utama makhluk daripada seluruh makhluk Allah. Nabi Muhammad penutup dari sekalian nabi. Tidak ada nabi setelah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad model, contoh geutanyoe udeb. Pakiban udeb geutanyoe mangat bahagia, mangat udeb geutanyoe seulamat di akhirat, tirulah, ambillah seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam udeb. Lagée udeb Nabi nyang keu lagée nyan mantong. Bék that-that seumiké meunoe meudeh, meunoe meudeh. Lagée nyan mantong ka jeuet. Sidroe sahabat A'rabi, Nabi teungoh geukhutubah. Geutunyok jaroe gobnyan, "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" "Ya Rasul, pajan kiamat?" Geutanyong lé Nabi, "Ma a'dadta laha?" Peue ka peusiapkan untuk kiamat, po teuma teuma? Oh nyan geujaweueb lé sahabat nyan, "Ya Rasulullah, kon seumayang le nyang lôn peubuet, kon puasa le nyang lôn peusapat, kon jakeuet le nyang lôn peusapat, ibadah lôn pas-pas saja. Nyang lôn peusiapkan hubbullah wa hubbur Rasul, cinta Allah, cinta droeneuh Rasul." Nabi geujaweueb, "Innaka ma'a man ahbabta yaumal qiyamah." Engkau bersama orang yang kamu cinta hari kiamat. Jadi, cinta kepada Nabi nyoe putra ikut Rasulullah. Cinta kepada Nabi, seutôt Nabi. Cinta kepada Nabi, tiru buet Nabi. Bahagian daripada mahabbah kepada Rasulullah, tarkul ghasyi 'alan nas. Bék hana jujur ngon ureuëng. Bék hana jujur. Tanyoe beujujur. Nyan salah boh cinta keu Nabi. Ureuëng nyang hana jujur lam udeb, hana cinta kepada Nabi. Nabi bak saboh uroe, teuminet teuk, halah hai ma. Geujak lam pasar Madinah, geuculok jaroe dalam tumpôk gandom ureuëng meukat. Meunyum bak jaroe Nabi basah di dalam. Geutanyong lé Rasulullah, "Ma hadza?" Nyoe peue? Geujaweueb lé sahabat nyang peubloe nyan, lé ureuëng meukat nyan, "Ya Rasulullah, meunyoe kon lagée nyoe lôn peulaku, han lagot nyang bulut." Apa kata Rasulullah? "Laisa minna man ghasyana." Tidak termasuk golongan kami orang-orang yang tidak jujur, orang-orang yang menipu kami. Bék peungeuet gob. Bék hana jujur lam udeb. Jujur itu adalah amanah pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan geutanyoe uroe kiamat meurumpok syafaat Rasulullah. Mudah-mudahan meurumpok taufik dan hidayah ketika udeb di dunia, mampu geutanyoe ikut Rasulullah, bisa geutanyoe beribadah kalaupun tidak seimbang, tapi seperti contoh yang dicontohkan oleh Rasulullah, bisa kita laksanakan. Dalam pergaulan rumoh tangga beujroh-jroh, peugah Nabi, "Akmalul mu'min imana ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum li ahlih." Ureuëng iman nyang paleng sampoereuna, ureuëng nyang gét akhlak. Ureuëng agam nyang paleng gét, ureuëng nyang agam nyang paleng gét ngon peurumoh. Ya, nyoe neuulang haba lôn teungoh neuwoe. Bak lakoe neuh. Geupeugah lé teungku keu hadih Nabi, ureuëng agam nyang paleng gét, ureuëng agam nyang paleng gét akai ngon peurumoh. Keu lagée lakoe tanyoe. Lakoe tanyoe ngon geutanyoe, keurutam-keurutum, ngon ureuëng inong laén, gét. Hana masalah, insya Allah. Teunang, meunyoe ngon lôn béreh. Óh ban troh u rumoh, klo keuh, buta keuh, han deuh ka deungoe. Nyan agam nyang paleng brok. Agam nyang paleng gét, agam nyang hana peuhina peurumoh, agam nyang hana peuleceh syedara peurumoh, ureuëng nyang menghargai jasa peurumoh, itu laki-laki yang baik. Mudah-mudahan lakoe geutanyoe gét mandum-mandum. Nyan meubahagia donya dan akhirat. Demikian, mudah-mudahan bermanfaat. Leubeh kureueng lôn tuan mohon maaf. Hadani Allah wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yardah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.